maging maayos. At pangadi ku pu na ini maging dahilan ya ning kekatamung tune pamisasanmetung bilang taga-baryu keni king Santa Maria, ne pu. Pagmaragul tamu yan, patse masalese ing kaganapan a ini, we can always be proud of it. At maging tamung inspirasyun karing aliwa. Sana maging modelu tamu pu, ne? So let us pray for one another. King saup na pu ning Apung Maria, balu ku e na katamu pu paburen Apung Maria. Anting metung a ima, ne pu, nga sana, ala sanang madidisgrasya, ala sanang mangasakitan, ala sanang manasakit, ne, masugatan, o nanu pa, at e ya magdalang pamisalbag-salbag, pamisagsagan kekatamu. Nune, tipunan na katamu anting metung a pamilya, anting metung a komunidad a mikakalugud papalapit kang Jesus. Amen. Sana maging maayos. At pangadi ku pu na ini maging dahilan ya ning kekatamung tune pamisasanmetung bilang taga-baryu keni king Santa Maria, ne pu. Pagmaragul tamu yan, patse masalese ing kaganapan a ini, we can always be proud of it. At maging tamung inspirasyun karing aliwa. Sana maging modelu tamu pu, ne? So let us pray for one another. King saup na pu ning Apung Maria, balu ku e na katamu pu paburen Apung Maria. Anting metung a ima, ne pu, nga sana, ala sanang madidisgrasya, ala sanang mangasakitan, ala sanang manasakit, ne, masugatan, o nanu pa, at e ya magdalang pamisalbag-salbag, pamisagsagan kekatamu. Nune, tipunan na katamu anting metung a pamilya, anting metung a komunidad a mikakalugud papalapit kang Jesus. Amen. maging maayus. At pangadi ku pu nga ini maging dahilan ya ning kekatamung tune pamisasan metung bilang taga-baryu keni king Santa Maria, ne pu. Pagmaragul tamu yan, patse masalese ing kaganapan a ini. We can always be proud of it. At maging tamung inspirasyun karing aliwa. Sana maging modelu tamu pu, ne? So let us pray for one another. King saup na pu ning Apung Maria, balu ku e na katamu pu paburen Apung Maria. Anting metung a ima, ne pu, nga sana, ala sanang madidisgrasya, ala sanang mangasakitan, ala sanang manasakit, ne, masugatan, o nanu pa, at e ya magdalang pamisalbag-salbag, pamisagsagan kekatamu. Nune, tipunan na katamu anting metung a pamilya, anting metung a komunidad a mikakalugud papalapit kang Jesus. Amen. Sana maging maayus. At pangadi ku pu nga ini maging dahilan ya ning kekatamung tune pamisasan metung bilang taga-baryu keni king Santa Maria, ne pu. Pagmaragul tamu yan, patse masalese ing kaganapan a ini. We can always be proud of it. At maging tamung inspirasyun karing aliwa. Sana maging modelu tamu pu, ne? So let us pray for one another. Apung Maria, anting metung a ima, ne pu, nga sana, ala sanang madidisgrasya, ala sanang mangasakitan, ala sanang manasakit, ne, masugatan, o nanu pa, at e ya magdalang pamisalbag-salbag, pamisagsagan kekatamu. Nune, tipunan na katamu anting metung a pamilya, anting metung a komunidad a mikakalugud papalapit kang Jesus. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Dios a maragul a lugud at maglapo king pakalulu, manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, aminan at sisian tala ring kasalanan tamu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misa. Miyagkas ta ngening miyagdanagna ning kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning pamanganak ning Nuan a Birhen Maria, birian mung miras king meto ketawan ing ablas ning alang anggang kaligtasan. Parati na kami sanang ipamilatan arapan mu ngeni, king uli na pengintuliran ming tinanggap king mismung panibatan ning bie, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi. Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kabetungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Bina kung pakamalan, mikakalugud tamu sana. Uling ing lugud manibatan king Dios. Ninuman ing lulugud, anak ne ning Dios, at balu ne ing Dios. Ninuman ing e lulugud, e ne balu ing Dios. Uling ing Dios lugud ya. Ing Dios, lintad na ing lugud na para kekatamu, king anti kanini. Tinubud ne ing bugtung nang Anak keti king yatu, ba tamung mikabie king kapamilatan na. At ing lugud anti ya kanini. Aliwa itamu ing linugud king Dios, nune ya ing linugud kekatamu. At tinubud ne ing Anak na antimong ain a kapamayaran karing kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la keya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu. Ban ing panibatan at mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pangangabiran. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding bunduk ampon ding bunduk-bundukan, ikablas da sana king balen mu ing kapayapan ampong katuliran. King ganap a katuliran, ipamagwa na la ring atyu king kakaluluan, at iligtas na la ring anak da ring atyu king kalipitan. Layun neng dakurakan ing pamaglupi. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. King panaun na magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, anggang bulan ya ing bulan, mag-ari ya karing mingatba-ngatbang dayat malat, manibat king ilug a maragul, angga karing sepu na ning labuad. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ing Ginu linyan ampon tinubud na ku, ban iyatad ku ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kakuldas nang Jesus king pasigan, ikit na la ring tutung dakal a tau. Melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Uli nita, pigmulan na lang tiru, at selitanan na lang miyayaliwang bage. Inyang mabibengi na, linapit la kaya ring alagad at ngara, "Mikelangan a lugal iti, at malapit nang mabengi. Palakwan yu na la ring tau balang munta karing balen at baryung pakalapit, ban makasaling apangan da." Dapot ngana nang Jesus karela, "Ikayu ing munye pamangan karela." Dapot ngana, "Buri yu ke pung saling tinape a alagang 200 a denaryo, ban ipakan karela?" ngara namang kinutang ding alagad, "Pilan la wari ring tinape bekalan yu? Lawan yu na la mu." Ing kitang na karela, "Linawe da la pin," at ngarang mekibat, "Lima la mu pu at aduang asan." Inutus nang Jesus ing paluklukan da la ring sablang tapuk-tapuk king dikut. Inya pesilukluk lang tsa 150 katau balang tapuk. Kinua na lang Jesus ding limang tinape at ding aduang asan. Tinalanga ya banua at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la ring tinape at tinuang na la karing alagad para lang ipamie karing tau. Pitsuntsunan na la karela ngan ding aduang asan. Mekapangan la ngan ding sabla at kinapsi la. Inyang tinipun da la ring alagad ding mengatagan a pira-pirasung tinape ampon asan, kinatmu la ring 12 kain. Karing mengan karing tinape, ating 5,000 katau karing lalaki. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kamusta kayu pu? Mayap pu. Ing pung misa tamung gagampanan, misang nanu pu? Misang pamupus. Anto pu ring mamupus? Ne, antalu pu ring mamupus? Di ba, istung inumpisan me, kailangan pupusan me. Anto pu ring mamupus? Mapagal na la ne. Misang pamupus. Nung lawen taya pu, ne, inumpisan me nukarin, pupusan me nukarin. Ing Nuan a Birhen Maria, deng pung komibalu de, ing metung a misyun na, ya pin ing idala na katamu king Ginu tamung Jesucristo. Jesus through Mary. Idala na katamu king Ginu tamung Jesucristo. At nung lawen taya pu ing gimpanan tamu kilub ning kabukas, balamu mo metung yang pamaglakbe. Pamaglakbe painturu nukarin. Eh? Pamaglakbe painturu nukarin. Masanting ya pu atin tamung pamupus para king kuraldal. Pero itang pamupus a ita atne kaulaga. Bakit? Uling tanggapan taya mismu ing Ginu tamung Jesucristo. Tanggapan taya mismu ing Ginu tamung Jesucristo. Ita ing akalingwan tamu siguru. Eh? Atne kaulaga ing pamupus, i Maria, kayabe tayang miglakbe. At katataulian, iyarap na katamu king Ginu tamung Jesucristo, ban tanggapan taya. Ken pung ebanghelyu, ing Ginu tamung Jesucristo, ne, ikit na la rening dakal a tau. Melunus ya karela uling balamu tupa lang alang pastul. Ngana, nung lawen taya pu ing kontekstu na, ing Ginu tamung Jesucristo, kakuldas nang Jesus king pasigan. Ing buri nang sabian, bat yang migbangka. Eh? Bat yang migbangka. Dening tau, kaluguran kung kapatad, akasabi na no reni. Menaral de king metung a lugar. At ngeni, dening kayang alagad ampo ya mamangka la, ban kanita magpainawa la. Oneng reng tau, menguraldal la. Eh? Tikyan de ing Ginu tamung Jesucristo. Penintun de. Penintun de. Inya inyang kakuldas da king pasigan, dening taung manintun king Ginu tamung Jesucristo. Atyu la. Inya ing gewa na ning Ginu, tiru na la. At kaybat na lang tiru, uling mabebengi na, e na no buring pagal. Inya ngana kareng alagad na, ikayu mismu pakanan yu la. Ngana, ikayu mismu pakanan yu la. Malyaring dening alagad mikakunu la, ne? Nanu sali kaming pamangan karing mapilan mung perang tatalnan tamu? Kitnan na la, nanu waring bekalan yu? Atin pung limang tinape ampong aduang asan. E na la pepaburen meko dening tau ning Ginu tamung Jesucristo. Inutus na la ring alagad na, paluklukan yu la, ngana. Kinua na nang Jesus ding tinape ampong aduang asan, pemirasu na la, at kaybat, pemie na la karing tau, pepakanan na la. O yan pu ing gagampanan tamu ngeni. Wa, mepagal, ne? Ika naman mung mapuyat ka bukas, teterak ka. Ali pu? Mapagal. Pero sayang ini. Kaybat ning kapagalan, paluklukan na ka ning Ginu tamung Jesucristo, pakanan na ka. Inya o yan pu, at ne kaulaga ining kekatamung gagampanan. Masanting ya. Inung pinsan taya king misa, miglakbe tamu anting metung a kukuraldal at kaybat pamupus ing misa. I Maria, kayabe tayang maglakbe papunta king Ginu tamung Jesucristo. So, o yan pu ining gagampanan tamu ngeni. Ngeni pu paganakan na ning Nuan a Birhen Maria kekatamu, ya kayabe tayang maglakbe. At sana king pamaglakbe tamu, tandanan tamu nukarin na katamu darala. Darala na katamu king Ginu tamung Jesucristo. E na katamu dala maski mu nukarin. Nune metung ya mu ing paintungulan tamu, ustung kayabe taya i Apung Maria. Ya pin ing Ginu tamung Jesucristo. Amen. Mitipun ngeni keti, makirake tamu king metung a mabie tradisyun, metung a maligayang pangaku, uling ing sala nang Kristo misusundu yang saslag para karing sablang tau. At ing Nuan a Birhen Maria, abayan na katamu king pamaglakbe, ban kanita akit taya, irap na katamu king tune sala, ya pin ing keyang bugtung a Anak, ing Ginu tamung Jesucristo. Manalangin tamu para karing sablang taung miyayaliwa lengguahi, lahi ampong kultura. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan Katolika, tanggapan na la sana ring sablang magdulap kapayapan ampon katutuan king kawan na, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing bansa ning meto yatu a makabalut king dalumdum, ban ding mamuntukan da, mayagyag la king saslag a sala nang Jesucristo, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king lagu mang pekalulu ampon pamagmasakit, ban ing sabla pamikasama ampon katasan, makiti da panlalawe ampon e pamipante-pante ring lahi, mitabi na karing pusu tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king diwa ning mapakumbabang pamanyamba karing bie tamu, ban asamban taya i Jesus king Eukarista, kambe ning debosyon ding mago a minampang karing lamak da, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O lubus mayupayang Dios ampon Ibpa, ing Anak mu ya ing sala ibat king sala, ing saslag waga para karing sablang bansa. Ngening manalangin kami para karing sablang tau ning yatu, saupan mu kaming patibe king buklud ning pamisanmetung, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung laun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, matula mu la sanang tanggapan deting ain a yampang mi keka, at pagkalub mu sana alang-alang king sala ning Banal a Espiritu, at king alimbawa ning Nuan a Birhen Maria, ing parati ming pagdulapan ampon tuparan ing kaburian mu king kabilugan ming pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, at ing parangalan at ibulalag da ka kaniting kapagmasusyan ning Nuan a Maria kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing bugtung a Anak mu king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, uling maula ka at ing sablang dapat mu, gewa mu la king kabiasnan ampon lugud. Ing tau gewa meng kawangis mu, layun pigkatiwalan meng lumingap king meto yatu, ban king pamanyuyu na keka, ikang miglalang na, panibala na ing sablang melalang. Agyang inyang tikusan na ka at e pemintuan, at saka na binati ing lugud mu, ika e mu ne man lubus pepabustan. Manatili king upaya ning kamatayan, nune bagkus king mitmung pakalulu, inabut me ing gamat mu, ban ding sablang magdulap manintun keka akit da ka. Makanyan mu naman ulit-ulit meng inampang king tau ing tipan, at king kapamilatan ding propeta, tiru meng manalig ampon manayang kaligtasan. O banal a Ibpa, e pasabi ing lugud mu king yatu, anggana king kaganapan ning panaun. Tinubud me ing Anak mung bugtung ban maging talapanatbus mi. Mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu, at mibait ya king Nuan a Birhen Maria. Mibie-bie yang kawangis mi king sablang bage, sumali mu king kasalanan. Karing pakakalulu dela na at pisyag ing mayap nang balita ning kanuanan, Karing bihag, inatad na ing katimawan, at karing malungkut ing tula naman. King pamamintu na king kaburian mu, dinaun ne ing sarili na king kamatayan, at king pangasubli nang mebie, linupig na ing kamatayan at sibli na ing bie. At ban kanita, e kami mie namu kabud para karing sarili mi, nune para keya a mete ampon sinubling mebie pauli mi. Tinubud neng ibat keka, o Ibpa, ing Banal a Espiritu, antimong mumunang bunga para karing talasalpantaya, ban miganap ing obra na keti king yatu, at pabanalan nang lubusan ing sabla. Uli nita, ipanigapu mi, o Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu, ban lukuban ampon pabanalan na la reting ain, kanita magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Kabang pagmasusyan mi ya iting mal a misteryo, alikwan na kekami antimong tipan a alang angga. Uling ya, inyang dinatang na ing oras a mipaligayan ya keka, o banal a Ibpa, at ban ipakilala na ing e mu nanung lugud na karetang kaya keti king yatu, liguran na la anggana king kawakasan. Atatandanan mi pa, kabang kasulu na la king apunan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kinua ne ing kalis a mitmung alak ubas, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o mapamakalulung Ibpa, pagmasusyan mi ya iting kapigaganakan king kaligtasan mi. Gaganakan mi ing kamatayan nang Kristo at ing pamanipa na karing mete. Papasyag mi ing pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, nu ya makalukluk king wanan mu. At kabang panayan mi ing maligaya nang panyatang, daraun mi ya keka ing katawan ampon daya na, ing sakripisyung makaligaya keka at makaligtas king meto yatu. O Ibpa, balikdan me iting sakripisyung ika mismu ing migdala, migsadya para king banal a kapulungan mu. Layun malugud mung ipagkalam karing sablang mirakayanan kaniting metung mung tinape at metung mung kalis, at titipunan na antimong metung mung katawan ning Banal a Espiritu. Ing malyari lang maging mabie sakripisyu kang Kristo para king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu mu. Ngeni, o Ibpa, ganakan mu la ring sablang patungkulan mi kaniting daraun ming sakripisyu keka, munang-muna ing talasuyu mu, i Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing Arsobispo mi, Pasiano, kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding sablang makisulu kaniting sakripisyu, ding sablang tinipun mung talakad arapan mu, ing mabilug a banal a kapulungan mu, at ding sablang magdulap keka kambe ning tapat a pusu. Ganakan mu la naman ding sablang pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da. O mapamakalulung Ibpa, kekami mu naman sablang anak mu, ipagkalub mu ing mangaintulid kaming numabang king ligaya banua, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, at kambe ring apostol ampon banal mu, kanita king kayarian mu, kambe da ring sablang lelangan a miligtas na king kasiran a pasari ning kasalanan ampon kamatayan. Paligayan da ka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus a tinalkus ning banal nang turu, nga tamu ngan pung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at ikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimu. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Peace be with you. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus, maniwala at tatanggap keya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, king pamananggap mi king katawan ampon daya ning amanung mikatawan tau, ipanigapu mi keka, king deting banal a misteryo a gimpanan mi king kapiestan ning Nuan a Virgen Maria, papalyarian da kami naman sanang miyagum kapilan man king kadiosan ning Anak mu, a mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, agkatan mi la pu ding sabla a makiagum king kekatamung kuraldal, ing tauling kuraldal nang Apung Maria ngening banua. Abe-abe tamu pung talakad at tumerap at mangadi. Gampanan tamu pu ngeni ing kuraldal. Viva Apung Maria! Viva Reina de Balen Bayu! Agkatan mi la pu ding bukluran a munta pu king libutad na pu ning kekatamung bisitas at panimunan ning pamanerak ning kekatamung Nuan a Virgen Maria. Ikatamu ngan sabe-sabe tamung tumerak arapan ning kekatamung malugud a patulunan. Viva Apung Maria! Masikan pa, Viva Reina de Balen Bayu! Viva! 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 Para karing manyawad anak, Viva Apung Maria! Para karing ating kapanamdaman, Viva Apung Maria! Viva, viva Apung Maria! Viva, viva Apung Maria! Viva, viva Apung Maria! Viva, viva Apung Maria! Viva Apung Maria, tú eres aquí! for EDSA! Viva Apo Maria! Para karing sablang mag-obra, viva Apo Maria! Abe-abe tang palakpak! Viva Apo Maria para Muktot! Viva Apo Maria para Pakayapan! Para karing manintun obra, viva Apo Maria! Para karing mengural deng kabukas, viva Apo Maria! Para karing ating anyawaran kang Apo Maria, viva Apo Maria! Para king masigla a pamikakatawan, viva Apo Maria! Viva, viva Apo Maria! Itas tana pu ring kekatamung panyu at iwagwe arapan nang Apo Maria. Viva! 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 Itas tala pu ring kekatamung gamat at anyawaran ing anggang bendisyun ning Apung Ginu kapamilatan nang Apo Maria. Sabe-sabe tang gulis at mipnung kapurian. Viva Apo Maria! Para king masanting a pamangabiayan, viva Apo Maria! Para karing negosyante, viva Apo Maria! Para karing construction workers, viva Apo Maria! Para karing PWD, viva Apo Maria! Viva, viva Apo Maria! Masikan! Viva, viva! Viva, viva Apo Maria! Para karing solo parent, viva Apo Maria! Para karing mag-abroad, viva Apo Maria! Para karing senior citizens, viva Apo Maria! Viva! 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 Viva Reyna ning Kuralkal king Santa Ana! Para king kekatamung kura paroko at kang Among Romer, viva Apo Maria! Para karing Knights of the Blessed Sacrament, viva Apo Maria! Para karing kekatamung bukluran, viva Apo Maria! Para karing masakit a atud, viva Apo Maria! Para karing ating arthritis, viva Apo Maria! Para karing manintun love life, viva Apo Maria! Viva! Viva Apo Maria! Masikan! Viva! Viva! Itas ding gamat! Viva! Viva Apo Maria! Viva! Viva Apo Maria! Para karing anggang inusal at mepagal keni Kuralkal, viva Apo Maria! Para karing mekurilyu, viva Apo Maria! Palakpakan taya pu ing kekatamung Indu at Reyna, ing Apung Maria ning Balen Bayu. Dakal pung salamat king kekayung pamakitagun keni king kekatamung tauling Kuralkal ngening banua. Pasibayu, palakpakan taya pu ing Apung Maria ning Balen Bayu. Manatili tana pung makalukluk. At panenayan taya pu ing pamipuk na pu ning kekatamung mal a patrona king keyang trono. Talakad tamu pu ngeni. Ngeni pu, gampanan taya ing pamipuk king malalarawan nang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Apung Maria ning Balen Bayu. Pakamalan kung kapatad, ing larawan ning Indu ning Kapayapan at mayap a pamaglakbe, pawagan na ampon papakit ing kasalpantayanan king Ginu tamu. Paganakan na niti ing lugud ning Ginu karing keyang memalen, at ing e adilang a mala pigkalub na king kelambatan ning panaun. King pamamilatan ning Indu ning Kapayapan at mayap a pamaglakbe a daralungan keti Balen Bayu, sikan ampon mas lumalam sana ing kasuyuan tamu keya. King Ginu tamung i Jesucristo, kapamilatan na ning saup ning Nuan a Birhen Maria. Ngeni, mamaus tamu ampon manyawad kalam keya, kapamilatan ning larawan a ini. I Maria, ing mal a indu tamu, ampon ing meging bie na, ya ing kekatamung mumunang dapat tularan, at king pusu tamu, ing larawan ya ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapanayan, king pamanupad bie ampon misyun bilang Kristiano. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Ginu, ikang panibatan ampon bukal ning balang kalam ning bie mi. Apamutulan da ka sana king malalam a kasalpantayanan ding kekang anak ampon balen. Ngening ipuk mi ya king trono na, kening santuario mi, ing mal a larawan ning kekayung talasuyu, i Maria, ing Indu ning Dios, king titulu nang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Sasambitlan mi ing kekaming alang kapupusan a kasalpantayanan at debosyun king keyang Anak, king pamamilatan na. Paintulutan yu pu sana ngening titimid mi ing kekaming debosyun king Reyna ning kapayapan at mayap a pamaglakbe, na ikami mismu mibayu ing bie mi, at maging larawan na kami namang talasuyu at talatuki ning bugtung mung Anak. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Saksian tamu pu ngeni ing pamipu king orihinal at milagrosang imahen ning Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, daralungan keti Barrio Bayu. Viva Apung Maria! Viva Reina de Balen Bayu! Viva Reina ning Kuraldal king Balen Santa Ana! Palakpakan taya ing kekatamung Indu at Reyna, ing patulunan ning Baryo Balen Bayu. At ngeni pu, sabe-sabe tayang ikanta ing Salve Regina. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran ing pengaku ning Ginu ming Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Viva Apung Maria! Viva! Sana maging maayos. At pangadi ku pu nga ini maging dahilan ya ning kekatamung tune pamisasan metung bilang taga-baryu keni king Santa Maria, ne pu. Pagmaragul tamu yan, patse masalese ing kaganapan a ini, we can always be proud of it. At maging tamung inspirasyun karing aliwa. Sana maging modelu tamu pu, ne? So let us pray for one another. King saup na pu ning Apung Maria, balu ku, e na katamu pu paburen Apung Maria. Anting metung a ima, ne pu, nga sana, ala sanang madidisgrasya, ala sanang mangasakitan, ala sanang manasakit, ne, masugatan, o nanu pa, at e ya magdalang pamisalbag-salbag, pamisagsagan kekatamu. Nune, tipunan na katamu anting metung a pamilya, anting metung a komunidad a mikakalugud papalapit kang Jesus. Amen. Sana maging maayos. At pangadi ku pu nga ini maging dahilan ya ning kekatamung tune pamisasan metung bilang taga-baryu keni king Santa Maria, ne pu. Pagmaragul tamu yan, patse masalese ing kaganapan a ini, we can always be proud of it. At maging tamung